Limbag nga rabi manen kakabsat ken gagayem. So welcome again to our Lifeline topic review. So before we start, may I ask, or yes, may I ask to opening prayer, Sis Junelin. Sige, kakabsat. Good evening, kada tayo am amin. So, sakbay tayo nga rin nga rugyanan dito nga ubraan tayo. Let's commit this time unto the Lord. Let's pray. Our gracious and sovereign God, we thank you and we honor you, O God, for it is indeed you are faithful God and you are magnificent God. Lord, marami pong salamat for this time once again, O Lord, na binigay mo na naman po sa amin, O God, to review your words, Panginoon, sa amin pong buhay. Lord, thank you na kayo po yung magbigay ng wisdom sa bawat isa. And thank you, O God, that kayo po yung mag-open po talaga sa amin pong mga puso and deeper understanding, Panginoon, sa inyo pong mga salita. Even, Lord, dagiti agbuy-buya, Lord, we pray nga si kamot timang protektar kadakwada, O God, si kay timang tutken kwada iti wisdom nga ma-understand da Panginoon or ma-understand mi iti will mo ti panagbiag mi, O God. Lord, i-commit mi garud dati ang gundaway ken ka. In Jesus' name we pray. Amen. So sakbay tayo ron nga mapanrugyanan kakabsat. Intay bit ipakaamam mo yung sino digiti kakadwa tayo aglalo ka digiti nyo nga agbubuya kanya tayo tatatsoy. So kahit kuman nga ron nga ayaban DJ umuna nga nagkasala tayo nagparang iti screen ni Sis Junelin paki introduce man ti bagim kabsat. Okay. So, hello, ading ko. Siyak no pa ni atayo or adingyo nga Juna. Junalin nagbugo taga Marcos na and agigenak ti Acosta. So, hello kada tayo am amin and even dagiti taga Marcos dita and around the world. Ay, good evening. So ayan, is the Lord. So in terms ayaban ni Kuya tayo J-Boy. Paki-introduce man bro sa bagim. Okay, nimbag rabi tayo aming gigayong kan kakabsat ken dagiti adda kan agdengdeng igtatag ket makikaadda kayo kanyami amamun tayo kakabsat na iti kayat nga ipakamu iti Dios kanya tayo and let us live a life that is pleasing to God. Good evening. So ayan, last but not the least, in terms of amwen ni pinakakuya tayo nga Denmark. Praise the Lord, pinakuya. So, thank you, Brad Aldrin. And by the way, siya ni Manong yung Denmark or adding yung Denmark. So, tata, baiten kay nga rin kakabsat nga, agtultuloy nga rin nga dungeg, and ag-learn kung para kinigad, tata nga rin nga gundaway ket kasta. Amok nga digiti busy kain kumbaga kadating oras, adi pinagpapangan, and digiti madadto mga makaturuturugan, but make time for the Lord, make every effort para kini God. Keep learning mga kapatid. So in terms din rugyan kakabsat dayet pagsasaritaan tayo data ket nainpa nataytela ni Suna iti growing keep wait lang. Keep on growing in Christ. So dati keywords tayo kakabsat di nagsasarita amet lang iti kalman. So tata intay dinggen iti naduma nga kapanunutan dagiti kakabsat tayo nga adtoy screen tata. So allow me to read dati keywords tayo. Kuna nadjay taga Filipos 3 verse 12, jak ko na nagbalay di akon wenno awanen ti pagkuranga. Ngem intultuloy ko nga ikabil ti amin akabaelak amang gunod ti gungguna. Daytoy ti panggep nga addai ti panunot ni Kristo Jesus idi inawis nak asumurot ken kuana.
So adda ti talo nga challenge tayo tatakabsat. So ti umuna nga mapantay pagsasaritaan ket kuna nadtoy agtultuloy ti agbyag anabalaygi ken Kristo ikagumaan iti panagbalaygi gapu ta awan pagkurangan ken Kristo. So dato iti umuna ket ayaban tayo di umuna tatta nga agsao nga rod ni kuya tayo nga Denmark. Praise the Lord. So, agtuloy ti agbyag nabalagi ken Kristo. So, actually, dati nga kakabsat it natural nga ti kinisa nga mamati ken Yesu Kristo. So, kumbaga kanya idikat natural kanya nga mapanagaten every Sunday, a Bible study, agat ti Bible study, natural iso na iti pinag-take the word ni God. Ngayon din ko ikabumaan iti panagbalaygi gapu taawan pagkurangan ken Kristo. Jesus. So dijay adami di part mo dadto makat digiti atake iti diablo na digiti iti lubong kumbaga. Gapot sila ko makanya may nga working so kahit kung iti mas nga to pa iti sweldo na so kagumaak kumbaga agaramin at ti effort anon gumato kumbaga di position or di sweldo. Ngayon kini Hesus Kristo kumbaga once nga clear iti relationship ko kini God, hanak dapat ko mga maalo ko iti daytoy kasi kini Kristo ket kompleto na kon. Kumbaga awang pagkurangan kanyanan. So nga kompleto na kon apay nga kumbaga iusarot pa lang kumbaga itultuloy ko pa lang dagiti biyag nga makaaniwas or madi iti mata iti Dios. Kumbaga adayo kumbaga iti ayan iti Dios. So dijay iti isang amin nga mamati talaga no napuno na ken Hesus Kristo, awang pagkurangan ken Hesus Kristo. So dijay diretso nak dapat kanya na. Very clear ngamin di isang example na John 6:68 na you have the word of eternal sabi nga John imbaga na dijay papanak na rod so what is eternal I need to go do what is eternal. So DJ may isang quiet time ng tatay bigat is according doon sa what is belong to the heaven kaya I belong to the heaven so kung talaga belong na kiti heaven ano dapat makikita ano dapat itultuloy ko na ano dapat ubra iti pinagbiag ko. It should be agbalay na iti pagayatan iti Dios. Ang agbalay ket di kayat ko kundi iti kayat iti Dios. So DJ very clear nga every moment ti pinagbiag haan lang dapat nga iti pinagubay kini God ket continuous ay kumbaga ada dapat progress isuna. Haan lang dapat nga kung consistent na mo ti quiet time ko consistent na mo iti DJ pinagated ti Bible study. So, what if anang nga digiti kumbaga kahit ipapaaramin ni God kanyag. So, DJ ti may nga kailangan nga understand na agbalay kumbaga yung talaga clear the relationship ko kini God sa natural kanya nga kumbaga aramidin di pagayatan na halang DJ agaten ag-take the word ni God. So, nasaan yung instruction ng Panginoon? Diyan lang mat kanyak, Brad. So, make every effort nga talaga iti panag-serve kini God. So, haan lang continuous, dudikit di makita nga talaga di progressiveness iti panagbiag or etay panangi aplikar di word ni God iti biag tayo. So, entero dinggan ni Brad J. Boy, no anamit iti makuna na kada iti challenge number 1. Okay. So tuloy ti biag nabalay ken Kristo. So anada kadi iti banag or events nga agtultuloy for example ditoy lifeline topic review tayo karakarain nga agtultuloy ditoy kakabsat every Thursday. Next is Sunday worship services tayo every Sunday and no in terms of iti world ada iti panagserbi like dagiti officials kuma ada iti different positions so iti span na
DJ pa nagtuloy na and as well projects. So no buildings, researches, and many more. So no adda iti detoy kakabsat agtultuloy and ikagumaan ti panagbalay gibabaen taawan ti pagkurangan, which is iti source nga ni Jesus Christ. Ano iti ipo-point out ko iti kakabsat ko na nangamin apay mat nga agtultuloy ko madagito nga projects and researches, apay mat nga dadalat iti mararamid nga kalsada, bridges, and apay mat dadalat innovations ngamin adda iti pondo, adda iti mangfa-fund kadagito nga projects. Kas may samat nga Kristiyano, adda iti source and nagpintas dito truth nga naibaga nga awan pulos iti pagkurangan ken ni Christ. So disciple making ket continuous ken karakanayon nga agbalin nga nabalaygi or victorious ngamin in the first place ni Christ iti source na and awan pulos iti pagkurangan or pakapilawan na. So ana iti challenge kanya kitoy kasapulak nga agtultuloy ang nabalaygi in terms of training iti self spiritually and physically. Next is maturity, panag-mature in the word of the Lord. Next, fruits amo tayo di dyan kakapsat, fruits in the ministry and fruits of the spirit. And lastly is panagbalay ki babaen iti relationship in the Lord. Di lang magkanya kakapsat. So ayan, ado iti pagkabalay diyan tayo nga itultuloy tayo latta paglalo ti panag-serve tayo kinita. So intay tinggen ni ate tayo Jonan no anamin iti makuna na iti kakapsat. Sige kakabsat. So syakmat kat tinak nga naanan DJ word na ngamin nga ikagumaan iti panagbaligi gaputawan pagkurangan ken Kristo Jesus. So may relate ko lang dati kadagiti estudyante kasama kasasaymot lang din baga ni Kuya Dan itatay nga kaya tayo tag-excel and even iti dagiti students itatta. So di ba no ma-fail tayo kat di ngamin kahamong agpatinggang ijayan nga tayo diket agbasan kasang kasyay. Ngam iti kasang mangpush kada tayo nga all the more nga ag-review, agbasa dagiti hantayo ammo, dagiti ag-exercise kakasyay. So same mo't lang iti spiritual nga talaga nga nuance nga ikagumaan tayo tehan talaga nga give up kasi imbaga namot dito yun nga iti Christian life kat nuance nga ikagumaan tayo kat hantayo talaga nga agmaymaysa kasi adda ni God nga mangtulong kada tayo. So maianak lang dati nga example nga stang kumamot lang iti siyak namin talaga kat mahilig na hamo nga mahilig kas lang common kinyak itag sao iti dakas idi kas lang nagbalin nga expression kumbaga kasyay lalo nagpungtot na kon kasang siya kuma. So iti ko nga naana idi na realize nga iti Christian nga talaga kat dapat kat awan ti kastoy nga galad na kasyay kasi hanmet talaga nga pleasing iti sangwanan ni God. So the moment nga in rebuke nak ni God or in reveal kinyak ni God nga madidagi jay, so ito nga nag-work ni God. So adamot talaga di pa nagtimpi nga talaga kailangan mo nga tulungan ti bagi tapno maikat dagitoy. So same mo't lang kada tayo kasyay nga the moment nga i-entrust tayo ken ni God nga hantayo dapat nga agbasol or di nga rod nga agbiag tayo nga na ma-pleasing ken ni God, makaya tayo DJ by the grace of God, ken kunana dito yan, awan pagkurangan ni God. So as long as we are willing nga paikat dagiti negative nga characters or DJ nga rod nga willing tayo nga agpamold ken ni God, kaya na tayo nga balbaliwan. So DJ lang magkinya kakabsat. So let's be willing nga agpamold kini God. So ajawr topic di kalaman. So it's not all about DJ pagiging parang ba nakapag-grow na nadikit di kitan nga talaga haan nga agbalin nga self-righteous iti panag-serve kini God. Kumbaga no ana ginobraan dayon haan din mo balin nga kas lang is ibaga nga umanayen parang ganun po. So in theory DJ challenge number 2 concept iti kuna na DJ challenge number 2
gun-oden ti gun-guna a masarakan ken Kristo. Aramiden ti kabailan a manggun-od ti gungguna a masarakan ken Kristo. So entero dinggen no anat ti makuna ni Bro J-Boy, kadetoy challenge number 2. Okay, praise the Lord. Gun-oden ti gungguna ang masarakan ken na Kristo. So aramiden daytoy aramiden ti kabailan ang magun-od ti gungguna ang masarakan ken Kristo Jesus. So i-review tayo lang yung passage, Philippians 3:12, not that I have obtained all this ko na. So malagip ko lang iti past experiences or high school or even nabagbagkat iti college nga no di parubuat ket napintas ti anayas na but no adan to middle or di malmalpasen like semester ko adan to malmalpasen ket agsasadot ton kasi italnan ton hanto nga kasi nga growing or fruitful DJ kastan academic status. So ito nagpintas nga reminder the passage that I have obtained all this ko na or I have already been made perfect, but I press on to take hold of that for which Christ Jesus took hold of me. So kasapulan nga talagang agbaling nga serious ka-DJ task ka-DJ goal so another pang amin iti goal in the Lord, another DJ goal in following Him and apay nga us-usaran na dayti nga bagi for Him. So ito'y ko na I need to take my part sa aramidat ti amin a kabaulak. So nadamat kayat ko ngamin in this panagbasa ko akas student na dayti kayat ko nga gun-oden. Ubraan nga talaga i-reviewan, ibasaan, ipuyatan, and doing all those things nga mainaig purpose. Same as true itoy, no talaga kayat nga ag-grow in the Lord and DJ ibagbaga nga rin itay discipleship, raising co-workers in the Lord, no? Kasi iti lagyan iti hard. Therefore, aramidot mat iti aming nga kabaulak so that I will grow, I will mature in the grace and knowledge of our Lord Jesus Christ and maala DJ purpose. So nadadadig DJ bandages, kasapulan nga talaga nga i-repent, produce fruit in keeping with repentance ko na nangaro DJ. So I need to ipatan dagiti nga banbanag nga manggawgawit kanya ka mga ramid iti kabailan nga mangkunod iti pagayatan ni God. Di lang kanya ka. So ayan, Mr. Lord. So at the part na tayo nga dapat get fully tayo nga serve kini God. Kumbaga, did we accept the Lord Jesus Christ wholeheartedly or half-heartedly? So if it is wholeheartedly, then alis to lang nga magunod. Dagiti gunggo na masarakan ken Kristo. Ken alis to lang met nga aramidyan dagiti kabailan tayo. And entero dinggan met ni Kuya tayo Denmark. Kat Ate Jo na pala. Sorry. For this next panang i-explain namit no ano tinawatan natin. Sige. So, Shakon. So, ano lang dito talaga na na-remindan na ka dito kasi di ba pa nag-graduate gamin itatan nagiji college student. So, naananak lang dito kasi ada question ngamin ni Kuya Aldwin di kalman di ba ako na nagjeng ana dagiti ana dagiti banag nga gun-uden tayo asyay. So na-remindan nak lang ka deti kasi di ba nga rod pinagagraduaran ket nalagip ko idi ana ba iti goal once nga makagraduar. Di ngayon mabalin siguro dagiti graduating itatakat ay dapat kat kadeti kat ag-board nakton gas jay dagiti nakaplano di ngamin. So dati mo't kinyak kat personally kat yan na DJ goal ko nga mapaunag ti relationship ko kan ni God. So kadagiti agbuy-buya itata mabalin nga dagiti graduating siguro or dagiti estudyante adda ba talaga ni God nga goal tayo iti life tayo. Kasi nga rin baga tatay ni Ading J-Boy tatay, when it comes to quiet time, ada ba di goal tayo or goal ko nga
Ma'am Amupay all the more ni Christ through DJ Quiet Time. So makita nga talaga, ma-assess nga talaga nga ma-assess nga talaga no adda talaga goal ka siya. So kinyak mat even dati kat reminder talaga ni God nga no pudpud no nga adda goal ko nga Ma'am Amu ni Christ dapat kat makita di action ko. So DJ gimbaga tatay ni ading J-boy tatay through quiet time adda ba di goal ko nga maging excited na iti every quiet time ada ba DJ eagerness ko nga ay sangbuk ni God itatta kasi kaya't kumaamuan no anaman ti revelation na itattan nga bigat so kasya so even dagiti Bible study tattawon ang no the Bible study kasi dahil nga ay ada DJ excitement iti heart DJ ba makita talaga di goal or DJ motivation nga kahit tayo talaga nga Ma'am Amu ni Christ. So dati matkinyak nga talaga nga ag-reflect ngamin ag-reflect ngamin iti obedience nga talaga dati pananggunod DJ kaya't ni God iti pagayatan tayo. So DJ aramiden ti kabaelan. So kasang gimbaga tatay nga talaga nga tulungan tayo nga talaga iti bagbagi tayo ngagkaroon iti goal nga mapaunag iti relationship tayo ken ni God. Kasang kumatatadag iti Bible study hangaga po nga for example kumaaya gagraduar kayo dasang kasjay aggraduar mo't iti anang connection tayo ken ni God han nga kasjay kasi dati nga rod iti relationship tayo ken ni God ket personal. So para kada tayo mo't lang detoy para iti bagbagi tayo tultulungan na tayo lang ni God tapno all the more nga mapaunag iti relationship tayo ken kuana. Ken di imbaga na ditoy magunod lang nga talaga di gungguna babaen ken ni ay masarakan masarakan di gungguna ken ni Kristo. So ije nga talaga ti pakasarakan tayo iti fulfillment iti life. At din ko aya so dagiti babasa. So hantayo nga ikikatan ni Christ iti life tayo dapat kat paunagan tayo pa iti bagbagi tayo. Through quiet time, di words ni God, iti revelation ni God, iti panagbiag tayo. So, DJ lang, kanya. So, praise the Lord sa mga thoughts and revelations sa'yo, Ate Duna. So, speaking of sa pag-aaral, so ayun nga, dati kita'y banag nga talagang mangpa-stagnant or agbalintay nga, or yun, kasi lang may stop, di pa nag-grow tayo because of we entertain yung mga simple na kasalanan or even yung mga banag nga about eskwela. But still, tibagbaga na titikab sa Philippians 3:12. Ore man ano mangyari, mag-press on talaga to take hold kung ano yung for which Christ Jesus took hold of us. Ito in English ko lang sa. So idea min iti bagbaga na yung Philippians 3:12. So oray man marigatan, pero if we have the word of God, we have our quiet time, then we are indeed be balin nga firm iti panag-follow kini Christ. And yeah, tayo tinggan met ni Kuya nga Denmark. Praise the Lord. So, kumbaga very clearly gati imbaga ni Mrs. Juna kini Brad J. Boy. Pampanunutok mo dito ket DJ kasta. Gunoden iti gungguna ang masarakan ken Kristo. So ano ba diti talaga digiti masarakan ken ni Kristo? Ano ba diti kumbaga digi masarakan ken ni Kristo digi ban mati desire ko. So kumbaga iti may isa namin nga kailangan namin nga i-double check na duma. Ako I asking God or adati kay kung mga mangyari ti pinagbiag ko ngam dati bakit pagayatan iti Dios or kaya kumbaga naka-connecta ba kini God. So di jay kailangan ko man di pinagbiro iti trabaho no dati nga trabaho ket kumbaga adati makita mo i-reveal mo kami nga i-reveal talaga mo ti God nga adati giti kaya lang hanga fit ka DJ pagayatan iti ni God iti pinagbiag. So I need to be careful nga ano digiti decision in regarding of ano digiti desire ko ba. So dapat kanayon nga
ni Christ ti pray mayun una. Lako mamat iti may isang kasagatatakad digiti estudyante. So lalato takad bakasyon ba. So yun, praise the Lord kasi nag-develop nikan tayo ni God kasi nga dumaidi once nga bakasyon na nag-aaw digiti estudyante awanen mat iti connection na kinigan, na-stop mat iti quiet time, na-stop mat iti Bible study, ngem adamat iti makuna nga online Bible study. So di jay mo talaga clear iti relationship kini God. Ti ko ubraen kumbaga at tarigagayan nga talaga di anati maksarakan kina Jesucristo. So masarakan lang iti daytoy once nga devoted kumbaga di time ko kini God kinhaampulos nga masayang digiti oras para kini God. Lakom mati may isa nga estudyante talagang nuance nga kurang iti oras so agaramid iti way isuna tanon malpas na digiti requirements na pagpuyatan na detoy tanon malpas na lang dayjay so kasi man kanya tayo so adaba di kanya di I will make every effort para iti pagayatan iti Dios kasi amin tidak tikat masarakan kanya na so yung other department dito yung what if ma-fail kumbaga DJ inmetmet inubramat amin nga pagayatan pero ada di part nga ada ti palinigad kumbaga so DJ wala ko may patalob so haan nga dapat nga mauma nga gundo kumbaga aramiden iti day pagayatan iti Dios kas DJ nga mingket part iti di pamati ken ni Jesucristo kasano katubkar Lako madaabra nagmayat nga bigiti example ng tinigad kanya tayo ni Abraham, ni Moses, and even ni Apostle Paul dahil lalalo dito yung mga na ito he will always press on oray na aramid na amin yung kathaan pulos nga nauma na aramid din di pagayatan iti Diyos. Salamat kanya hanak dapat nga mauma o nga aramidin ti pagayatan iti Diyos oray anyaman iti situation iti lubong. Diyan lang mat kanya kulad. So, ayan. Yan nga yung word na make every effort or aramiden ti kabailan tapno makapagserbisyo lat taken ni God. So, ada di ba sa kasarasaritak tayo ko na hanggang nakapag-present. Pero Tio Brian na. Siyempre still make every effort pa rin. And haan talaga ang alipatan ni Jesucristo iti nagbiag. Kasi maybe ada iti learnings nga ipalain na kanya tayo numan adda ti banag nga lang failures tayo ba. So make every effort pa rin to please the Lord Jesus Christ. And tayo di challenge number 3 kakabsat. So ibasak lang kuna nadtoy si pupusong agtulnog iti panggep ni Kristo tarigagayan ang maaddaan iti panunot akas ken ni Kristo. Jesus tapno makasut iti napudno ti awis na ken ka. So intay tinggen ni ate tayo nga Jonah no ano ti makunanod ti. So, praise the Lord. So, kinya po dati kakabsat kat imunak talaga na napanunot dati kat barkada. Di ka mo i-relate ko lang dati aya kasi si pupusong nga agtulnog ti panggep ni Kristo. Di ka mo lang no na experience dito intay kasang kumang at dati agi share king ka nga kabarkadam or friend ay I mean gaya kakaduam ka siya tapos hanggang nga attentive nga dengdengeg kasi kas lang mabobor ka kas lang agtang-utang-ud ka lang asang kasya. Tapos damagan na king kakat naawatam ko na tapos agkasya ka. Di ba nagbain DJ? On share ko lang kasi mai-relate lang talaga dito kasi kuna namin dito tarigagayan amadaan ti panunot akas ken ni Kristo Jesus tapno makasurot iti napudno ti awis na ken ka. So dati nga talaga nga no agkaroon tayo or agkaroon nag iti attentiveness nga talaga nga agdengeg ka di word ni God. Alistunak lang makasurot kasya. Kasi nga rod nang ko amin di bagana, naging attentive na, naging tawag nantay nanggug mo amin kasang kumaga siya di words na. Kasi kasang Jane share ko tatay nga no kas nang agtang-utang ute
ilat tate, feeling tayo kat amu tayo amin, ngumhaan gayam, deep inside, hantay nga makasurot talaga, ayaad din ko, iti pagayatan ni God. Kasang te, simbrok ditoy, rimorti bangit, nang nagantayo ditoy, nga haanmot lang nga mai-apply. Iso nga, nakitak dito nga, no adagayam iti heart nga anante agdengeg nante with eagerness dati nga rod tarigagayan nga maadaan iti panunot ni God. Alisto lang nga talaga iti makasurot ka ni God. Kasi numadlaw yo, di ba, no dag-share, di ba nagmete ag-share iti tao nga makitam nga eager nga agdengdengeg tay hang agselsel pun ti obrana, but di nga rod very attentive no ana iti mai-advise na ken ka. So same mo't lang nga talaga nga agkaroon tayo dapat or siya mismo agkaroon na dapat iti eagerness, the heart nga agbalin nga attentive kadag iti instructions ni God. Tapno iti kastahan nga han talaga nga maiyaw awan. Di ngamin kasang DJ topic tayo idi last kasi nga DJ may isang nga mula no naunag iti ramot na ket narigat nga kumbaga matumba, narigat nga magabot kasi nga rooted iso na. So same mo't lang nga talaga iti spiritual no. At dadagi words ni God nga naimula iti puso kasyay kat narigat nga maala iti kaaway, narigat nga gabutan ni Satan kasyay. So nga dagi encouragement iti kakabsat itataya nga rabii nga no anyaman iti situation nga addaan tayo itatakat di agtalik tayo lang nga talaga ken ni God ken panghawakan dagiti words ni God kang runaan na dagiti i-share dagiti leaders tayo or dagiti mangbay Bible study kada tayo, and syempre agkaroon tayo mat talaga iti heart nga agfollow ken ni God nga haan lang nga itatta asday di ngamin. So han lang nga itatta aya but agnanayon detoy nga commitment tayo ken ni God kasi makita tayo ditoy nga isu na lang iti mang-satisfy kada tayo. Awan talaga sa bali iti paka sarakan tayo iti satisfaction iti lubong kasi agpaiso may kan naka iti joy iti lubong isang kumakwarta materials kasyay ngam temporary lang dagiti ay adding ko dagiti profession nga daan kada tayo temporary lang nga talaga ngam to iti eternal nga kunanamot nga talaga iti Bible nga ni Christ addaamin ken kuana and iso na iti mang satisfy kada tayo. So nga hantay dapat nga agsardeng nga mga amupay ken ni Christ all the more. So DJ lang kakabsat. So praise the Lord. So ijay ko nang iatid yun na kaslang the question na si pupuso tayo met lang kadi nga tultulnog iti panggep about kini Kristo. So DJ iti kaslang panaka reflection tayo kanya tayo nga mamati or willing nga grow pa in the Lord Jesus Christ. So intay dinggen ni Kuya tayo J-Boy no si pupuso met lang suna nagtultulog ka ni Kristo anamot iti may bagang bro. Praise the Lord. So DJ akas may isang agserserbihin the Lord, may isang nang-accept ken Jesus Christ ket kasapulan talaga iti wholehearted nga obedience, wholehearted nga panangsurot, wholehearted nga panangusar iti bagi para kanya na haan lang iti bagi na di iti gifts and na dumadung mga gifts nga naawat ken Kristo and even ken God. So DJ amin iti pinaka gist na kuma DJ settle the heart nga obey, DJ settle the DJ purpose and means nga mangsorot in the Lord. So ituloy ko lang ang basaen tarigagayan maaddaan iti panunot akas ken ni Kristo Jesus tapno makasurot iti napudno nga awis na ken ka. So dayti ngamin iti karakanayon nga ipo point out iti tattao. So DJ ko na nga narigat tihaan nga basol, narigat tegbalin nga akas ken ni Kristo, narigat iti sumurot kanya na digijay simurot kanya na idi ket nasurot da iso na ngamin kastoy nagbiag da ngamin iti nabayag ngamin kastoy sa nakadado iti reasons iti nga mabalin tayo nga magnigayam ken kakabsat nga man iti pinaka lesson itoy haan
nga masurot ni Christ nga minhaan nga kayat nga isunay ti aglib iti life. DJ iti pinaka-lesson nga makita itoy. So kasapulak nga pagliden ni Jesus Christ in my life. So na iti mangiplastar iti amin-amin. So na iti agbilin nga Lord iti life ko. Tapnan iti kastagat maadaan nak iti panunot akas iti panagpanunot ken Jesus Christ. So nagmayat nga ron nga pampanunuton ko mano, He is in temptations ket amo na iti pamayan. So no kasi mo kanyak no, I have the mindset of Christ. When temptation comes, amok mat iti ubraek, amok mat iti responses, amok mat iti kasano iti ubraek kadigijay. So kuna na pa ito tapno makasurot iti napudno ti awis na king ka. So no amin amok iti sursorotek and I have the mindset of him. So therefore iti output na ket talaga surotek sa DJ nga in connection lang ka DJ topic tay di previous ni Brad Lawrence di timata kanyak di Google Map kanada ko maiti goal nga papanan no na tinted ni Google Map nga route mo kumaweno dalan mo iso iti surotem nga min na iplastar di jayen na i-correct nan and amo na iti pagtungpalan therefore kasi no iti purpose ko kan iti pampanunok tekon ket ni Christ iti nagtungpalan nan therefore isumat iti papanak di lang magkanya. So DJ, nagmet nga rin ko na nakakapsat. Nisupipuso tayo nga tultulnog ken apo tayo nga Yesu Kristo, then amo tayo iti dumngeg kadagiti sa una and haan lang nga dumdumngeg no dikit ti agkaroon iti pakakitaan iti panagbiag tayo. So irap up lang kapsat, yan nagsasaritaan tayo and summary. So intay jo muna nga challenge akas DJ iti adaming question di iti kalman nga kunana ana ti makapagsina ti love ni Yesu Kristo kanya tayo. So di jay Romans 8:37 awan nga talaga iti makapagsina iti love ni God kanya tayo. Therefore, datayo akas mamati ken Yesu Kristo iti matagitag iti kakabsat ket haan nga agsardeng nga mangipaay iti love tayo ken ni Yesu Kristo. And iti no kasano nga ipaay di love tayo ken Yesu Kristo ket babaen iti panagobey kadagiti commands na laeng. So DJ nga talagang may pakita nga datayo ket kumbaga haan nga agsardeng iti panagfollow pa rin kini Christ. And then uray man no kasano iti kinadakkel kinaobraanen for the Lord Jesus Christ in His kingdom, haan nga man anay digijay nga kaslang pagpangas tayo no dikiti awan iti antay mapantayan kumbaga DJ part nga DJ na obraan pa ni Yesu Kristo ti kanya. And challenge number 2 kuna na jay dapat iti question met DJ ibasak lang kapsat anya kaditi magunod ken Kristo ken anya ti madama nga gungunoden ngamin iti panunod tayo tatta. So napintas nga may reflect iti bagi tayo no ana digiti gungunoden tayo ken maawatan tayo pay no ana di magunod ken Yesu Kristo. And adu digiti promises, adu digiti karinigad kanya tayo. Makita tayo DJ babaen iti personal nga panaki-communicate kini God. And challenge number 3 about detoy ket sipupuso tayo nga rod nga agtulnog ken Yesu Kristo haantay ko mga half-hearted nga agobey or agfollow kini Christ. And DJ John 6:68 nga ipakita ni Kuya Alduin iti kalman kuna na nga DJ to whom shall we go Lord? You have the words of eternal life. So the words of eternal life comes only kini Jesus Christ. Awanen iti sa balik. Kaya iti amin yung brand tayo, babayan iti Holy Spirit, nakadepende dalat nakadijay word ni ka. So ayan kabsat, hindi ako tinggen no ana iti ada tinak in prepare ngamin dati may sa tayong kabsat ni Brad J. Boy.
Yes, the birthday boy about the gospel. Okay, ano yung rabiim, gayam? So, kahit mo ka di iti agbalay, iti bukod mo profession, panaglid iti pamilyam, iti panagbasa men no iti passions and goals mo. So, syempre, sinumati hanya mga itayang agbalay kadagitoy. Ngam amom gayam no ano iti pudno a panagbalaygi a kasapulan tayo a magunod ito'y a panagbiag. Daytoy na ibagak or digiti na ibagak itat tagat bonus laeng. Tatlo iti kastagat or bonus laeng gayem ngem ti pudno a panagbalaygi a kasapulan tayo magunod ket jay panagbalaygi from eternal death. So apay met kasapulan tayo ngamin nga agbalaygi kadetoy. Ngamin ti tao ket nagbasol agbasbasol ken managbasol. Klaro iji Biblia nga oray may isa lang a basol tinobraan impyernon ti pagtungpalan. So mabalin ana padasam iti nagswitik nagpanunot iti sexual bambanag, immoralidad, nagbisyo, nagsao iti dakes, wenno naduma-duma pay a klase iti panagbasol. Ket gayem iti pagtungpalan na amin dagitoy abasbasol ket patay nga diyan ako nagitay eternal death. So kasano tay nga rod, no po panunutom ket kasano nak nga rod nga agbalin a nabalaygi kada itoy nga eternal death nga situation kadata kasano iti ubraeg tat nagbalinak a nabalaygi kadaytoy simple lang kapsat dalang talong obraem umuna agbabawi ka admitarem asikaket nagbasol iti imatang ti Dios pagbabawi amin dagiti nga naobraam and at the same time talikodam dagitoyen and pakadwa akseptarem ni Yesu Kristo anang bayad kadagitoy nga basbasol mo tat nagbalin ka anabalaygi. Ngamin, iso na itiga po na tatno maalatay dito'y a panagbalaygi ti lubong or from this eternal death. Babaen iti panaka parigat na panagtutuok na sa J-Cross, panagayos iti nabindisyonan adara na sa J-Cross, nabayadan iti amin-amin nga basbasol tayo. Ket kasapulan nga rudmet nga iproklama nga isuna ket Dios iti panagbiag mo. So anang arot iti obraem datta kakabsat when nagayim nga agdengdengeg kasapulam nga akseptaren ni Yesu Kristo iti panagbiag mo tatnon agbalin ka anabalaygi kadagitoy nga nakabandage siyang before. So anada iti obraen mabalin ka nga ilid iti maysa nga kararagayem ket daytoy ket panangtulong tapnon iti kasta ket maamamom ni Jesus Christ ken maiproklama mo isuna ket ti Dios ken manubot iti biag mo. Kararag tangarod gayem, let's pray. O Dios nga man nakabalin launay, pagyamanak daytoy akanito nga inkain paay kanyak ket nangagak iti mensahem kanyak nga haan akon nga agremain iti basol nga pagyayanak tatta no di ket di sika o Dios iti suroteg ken agbalay ginak kadagitoy nga banbanag. Pagyamanak iti panangted mo iti bugbugtong nga anak mo ani Hesu Kristo ket babaen iti dara na ket nabayadan or babaen iti pannakatay na sa J-Cross ket nabayadan digiti basbasol ko ket o Dios aminek nga siya ket managbasol ket pagbabawiak amin digitoy and tatta iproklamak nga isu na laeng iti Dios ken manubot iti biag ko ket ibiyag ko daytoy anang balaygi a biag nga binayadan na para kanyak. Pagyamanak iti Holy Spirit nga inten mo kanyak. Daytoy iti dawat ken kararag ko itinagan ni Apong ni Jesus. Amen. Okay? Ket no kayat mo pa yung maamuan iti na dumaduma mga parts na daytoy apan nagbalaygi from eternal death kabsat feel free lang nga agchat ka kanyami feel free lang nga alaen iti contact me ket maki-chat ka kanyami and let's talk more about the word of God. So, praise the Lord. So, ada iti activities tayo kabsat. So, announcement lang para kadagiti ubraen tayo. And we must remember, this is not just activities. No tikiti ubraen tayo dagito babaen iti lain sa puswan kanya tayo. And ibasa Lifeline ito muna every Wednesday so ng absat 6:15 p.m.
So let's tune in via Live Isuna, Facebook, and then may face-to-face or blended face-to-face tayo. And then about sa Lifeline topic review, every Thursday to Tuesday Isuna. So ask your leaders because they have different schedules kada ito yung topic review. And you can also join us if you are not one with the group, but still, kung nangarod, we are one with the body of Christ. And the IPF, so day in prayer and fasting. So let's ask our leader every first Saturday of the month is unang kabsat. And let's be excited kada the IPF. And the FIC or DJ Bugate dati nga EGR. So addan to no June 25. So i-plaster tayo, itipuso tayo kakabsat. So tinaka-importante na talaga nga plaster dito mai-settle. Tapos hindi ka takot awatan met lang the word ni God. And then Sunday worship service every 8:30 a.m. live via Facebook page and YouTube. Meron rin tayong face-to-face at Cup Building second floor. And pistol class every Sunday 1:30 to 2:30 p.m. So ayabak mga rod ni Kuya tayo Denmark kas i-closing prayer na kapsa. Let's pray mga kapatid. So, let's bow down our heads. Father God in heaven, we praise you and thank you so much for this time together, for this opportunity na binigyan niyo sa amin kahit virtual po kami ngayon. Indeed, you are the one who will always sustain us and help us, O Father, to use our life na talagang maggamit yung buhay po namin according to your glory and amumi nga si kalaeng iti aramat iti maysa ken maysa mabent Espiritu Santo. Tataro nga gundaway kadi iti nagtutungtungan mi amumi nga sika iti nangmol kenyami ket itultuloy mi nga rod nga ialaw mi iti pinagbiag mi nga sikat iti mangikat ken mangurnos and agkaroon kam kas iti pinagpanpanunod ni Hesukristo puso ken katlaki ni Hesukristo para iti sa bali nga tao and especially mo ti panagayat ni kanya. Tatawag ng gundaway ket amin kami or God ket grow kami iti hadlang iti physical pati spiritual amumi nga ti maysang kanayon nga aramiden iti pagayatam ket grow iti natural iti spiritual nga haan pulos nga mashaken haan pulos nga maiyaw-awan iti panagayat ni may sakyan sa. Kaya tulungan na kami, O Lord God, nga na kami, aming ang buybuyag, iti daytoy, kat mausar, iti biyag na, kat ma-encouragement nga aramiden iti paghayata. We claim of aming iti daytoy, babaen, iti nagan ni Jesucristo, na apong. Amen. This ends our Lifeline topic review, Kabsat. So, see you again next week virtually. God bless. Kawin naman dyan. Bye, kakabsat. God bless. God bless everyone. See you soon.